Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna min utaqaika minan nar. Allahumma ighfir lana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Qala Allah Ta'ala A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma arsalna mir rasulin illa liyuta'a bi'iznillah. Yang bermaksud Allah berfirman, dan tidaklah kami utuskan seorang rasul pun kecuali ianya untuk dipatuhi, ditaati, diikuti dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Dipanjatkan doa kepada Allah agar semua kita sentiasa di bawah jagaan dan pelindungannya. Taufik dan rahmahnya. Allah masih memberikan kita peluang berada di bulan suci ini, dan insya Allah sebagian daripada kesempatan umur yang Allah anugerahkan kepada kita, kita akan manfaatkan sebaik-baiknya bagi mengkaji dan mempelajari apa kata, apa sabda Rasulnya. Rasul yang diutus oleh Allah untuk kita taati, untuk kita ikuti, untuk kita jadikan ianya sebagai uswah hasanah. Sama ada dari segi akidah keyakinannya kepada Allah, ataupun dari segi syariah, ibadah, amalan-amalan jawarih
maupun daripada segi ihsan, akhlak, dan budi pekerti baginda. Semuanya adalah teladan. Begitu sayangnya Rasulullah SAW kepada kita, terbukti tidak ada pun satu kebaikan yang apabila kita melakukannya akan membolehkan kita masuk syurga, kecuali Nabi telah beritahukan. Nabi telah tunjukkan kepada kita. Dan tidak ada satu pun perbuatan, sifat, perangai yang apabila kita melakukannya, kita berdosa. Kita akan dimasukkan dalam neraka. Kecuali Nabi telah beritahu kita juga. Nabi telah larang. Nabi telah beri kita amaran yang keras. Inilah salah satu daripada kasih sayang Nabi kepada umatnya. Hadis-hadis yang telah sedang dan kita akan pelajari ini, yakni sabda-sabda Nabi yang berkaitan dengan perkara yang kita mesti tinggal. Kerana jika kita melakukannya atau kita berperangai sebagaimana yang Nabi sebutkan ini, wal'iyadzubillah, dosa itu pasti dah. Dan jika kita gagal mendapatkan pengampunan bagi dosa yang kita telah terlanjur lakukan, dan Allah pula tidak ampunkan, ya pastilah balasannya adalah siksa. Wa'iyadzubillah. Sebab itulah saya mengajak diri saya sendiri, mengingatkan jamaah sekalian, apapun peringatan Nabi yang Nabi sampaikan dalam hadis-hadis yang sedang kita kaji, marilah kita mengambil berat. Marilah kita lihat peringatan Nabi ini peringatan yang serius. Betapa tidak? Bagaimana mungkin seorang kekasih Allah, manusia yang paling mulia, paling agung di sisi Allah, melarang sesuatu kepada kita, benda-benda yang remeh-temeh. Tak mungkin. Bagaimana mungkin manusia agung seagung baginda menyuruh kita buat kerja yang remeh-temeh? Tak mungkin. Sebab itulah, apapun yang Nabi suruh kita buat, apapun yang Nabi suruh kita tinggal, itu adalah perkara-perkara yang besar. Yang besar. Kita tidak boleh menganggap sepi, remeh, kecil, dan lain sebagainya. Inilah yang perlu ada dalam hati kita. Kerana bila kita memperkecil peringatan Nabi, sedangkan ianya besar, ya pasti kita kurang atau tidak takut pada peringatan tersebut untuk kita langgar. Kerana apabila kita menganggap kecil dan remeh perintah Nabi,
sedangkan ianya besar, ya pasti kita malas untuk melakukannya. Tidak merasa rugi meninggalkannya. Dan seterusnya. Ringkas kata, ini kaitannya dengan sikap kita. Bagaimana sikap kita, bagaimana cara kita memandang, melihat amaran dan suruhan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seriuskah Nabi menyuruh kita, melarang kita, atau Nabi hanya suka-suka dan main-main? Jika suruhan Nabi dan amaran kepada kita ini benar serius, maka sudah sewajibnya kita menganggapnya ia benda yang serius. Tapi bila kita fikir Nabi suruh kita buat sesuatu, larang kita melanggar sesuatu, ya Nabi hanya senda gurau sajalah. Main-main ajalah. Ya, pastilah kita akan menganggap suruhan dan larang Nabi hanya sebagai main-main saja. Remeh-remeh. Wa'iyadzubillah. Jadi sini kita mesti membetulkan sikap pandangan kita kepada apa yang diperintah dan apa yang ditegah oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya sekalian, mari kita teruskan kajian hadis kita. Hadis yang masih berkaitan dengan masawiul akhlak, budi pekerti yang buruk, sopan santun yang tak baik, akhlak yang keji. Kita akan pelajari hadis yang ke-1544. Penomoran dalam buku ini, hadis yang ke-1544, muka surat 886. An Bahz bin Hakim an abihi an jaddihi qala dari Bahz bin Hakim, beliau dapat daripada ayahnya, dapat daripada atuknya, dia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wailun lilladzi yuhaddithu fayakdziba liyudhika bihil qauma. Wailunlah, thumma wailunlah, 3 kali. Wailunlah, wailunlah, wailunlah. Celaka dia. Celakalah diri orang itu. Kecelakaan bagi orang itu. 3 kali Nabi gunakan kalimah yang bukan kasar, tapi tegas. Makna, Nabi telah memberi amaran kepada kita tentang perkara yang serius. Sehingga Nabi mengingatkan, bila kamu melakukannya, siapa saja yang akan melakukannya, celaka dia. Celaka dia. Apa amaran itu? Wailun, kecelakaan atau celakalah lilladzi, bagi orang yang yuhaddits, ia bercakap. Dia bercakap sesuatu. Fayakdziba, lalu dia bohong. Celaka orang yang bercakap bohong, yang tujuannya bukan nak tipu orang. Wah, kalau bercakap bohong tu yang nak tipu orang, lagilah besar dosa dia. Cakap bohong, tujuan dia nak tipu, nak perdayakan orang, lagi besar dosanya.
Ini lebih ringan daripada itu, tapi celaka juga. Siapa dia? Celaka bagi orang yang bercakap dan dia bohong, yang tujuannya bukan nak tipu orang, tapi liyudhika bihil qauma. Allahu Akbar. Ya, semata-mata karena hendak menjadikan, membuat orang lain tertawa. Bahasa awamnya mudahnya melawak lah. Melawak. Nak hibur orang, agar orang senang mendengar, agar orang tertawa, gembira. Tetapi dengan bercakap bohong. Allahu Akbar. Wahai menyenangkan orang lain, itu bagus dalam agama. Menggembirakan orang, itu bagus, dituntut. Tapi kalau cara kita menggembirakan orang, agar orang gembira, orang boleh tertawa, kita menggunakan dengan cara bercakap bohong, tipu. Buat cerita bohong kau cuba awal. Ya, kita ada lawa. So maknanya Nabi jamaah sekalian, 1400 tahun lebih yang lalu, Nabi sudah memberi garis panduan tentang hukum belawak jenaka. Jangan main-main. Hukum belawak jenaka. Nabi sudah ceritakan. Sudah bagi garis panduan. Apa ini maknanya berjenaka tidak dibenarkan? Bukan begitu. Juga apakah ini bermakna berbohong itu dilarang secara mutlak? Juga tidak. Sebab kan ada kan melawak yang dibenarkan, nanti kita pelajari. Bahkan bohong yang dibenarkan pun ada dalam hadis, ada 3. Contohnya bohong dan peperangan, bercakap tak betul, karena tidak mendamaikan orang, cakap bohong suami kepada istri, istri pada suami, itu penjelasan. Tapi kenapa ini cerita tentang bahaya bercakap bohong yang tujuannya nak buat orang lain gelak? Hadis yang sama, hadis yang seperti ini juga, yakni diriwayatkan oleh Muawiyah bin Haidah Al-Qushairi. Wailun lilladzi yuhaddisu fayakdzib fayudhi bihil qaum. Wailullah, wailullah. Yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dan Sunan Tirmidzi. Abu Daud kata hadis ini sahih. Sedangkan dalam Sunan Tirmidzi kata Sunan Albani, hadis ini bertaraf hasan. Apa? Ringkas kata, hadis ini boleh dijadikan dalil. Ada yang kata hadis ini sahih, ada yang menilai hadis ini hasan, ada yang mengatakan hadis ini isnadnya qawi. Maknanya bolehlah. Jadi tentang subut atau tidaknya, tentang valid atau tidaknya, hadis ini valid. Okay. Wail, ingat ya, kalimat yang Nabi gunakan, wailun. Wailun itu maknanya, jamaah sekalian, halakun azim. Ada 2 makna wailun. Makna pertama, wailun itu halakun azim. Kebinasaan yang sangat dahsyat. Itu wailun. Kalau setakat tanah runtuh, itu binasa sikitlah. Tapi coba kalau umpamanya di situ berlaku gempa bumi.
Seperti yang berlaku di Turki. Bolehlah itu. Halakun azim. Bagaimana kalau berlaku ada 5 bom nuklear dijatuhkan? Halakun azim. Tsunami Aceh. Halakun azim. Satu, kebinasaan yang dahsyat. Makna kedua, wailun yakni wadun amiq finnar. Lembah yang sangat-sangat dalam, jurang yang sangat-sangat dalam yang ada di dalam neraka. Ada 2 makna. Yang pasti, wailun itu yakni satu kalimat yang berisikan amaran yang sangat keras. Bila Nabi kata wailunlah, celaka dia, ya maknanya bukan celaka, bukan kerugian yang biasa. Tapi kerugian yang sangat-sangat besar. Di akhirat nanti di Jahanam pun ada nama lembah, nama jurang, nama lubuk, namanya wailun juga. Baik. Saya sampaikan dahulu syarahnya. Untuk mendapatkan manfaat daripada ilmu yang diwariskan oleh ulama-ulama kita dahulu. Pertama, saya ingin bacakan kitab Faidul Qabir, Syarhul Al-Jami'is Saghir. Begini penjelasannya. Wailul lilladzi yuhaddis fayaghdhib fi hadisihi liyudhikal qaum bihil qaum. Wailullah qararahu idzanan bisyidati halak kata. Bisyiddati halakatihi wa dzalika li al-kadhi wahdah ra'su kulli madmum wa jama'u kulli fadihah. Hadis ini, sabda Nabi ini yang mengatakan kecelakaan bagi orang yang bercakap bohong, yang tujuannya hendak buat orang lain tertawa. Dan Nabi ulang 3 kali, wailullah. Itu memberitahukan kepada kita, memberi isyarat betapa dahsyatnya kecelakaan, kebinasaan yang akan menimpa pelakunya. Bohong itu sendiri adalah dosa. Bahkan bohong itu sendiri adalah ra'su kulli madhmumin. Bercakap bohong itu sendiri adalah ibu segala sifat-sifat yang tercela. Allahu Akbar. Kepala segala semua sifat tercela. Itu namanya bohong. Yang lain itu anak-anak dan cucu-cucunya saja. Karena bohong menghimpunkan segala perbuatan keji. Maka apabila sesuatu perbuatan kebohongan yang menghimpunkan pelbagai sifat-sifat keji, sifat-sifat tercela, yang tujuannya hanya untuk membuat orang lain gelak, ketawa, Allahu Akbar, patutlah diancam oleh Nabi sebagai dengan wailun. Apa orang sekarang panggil lawak bodoh apa? Sebenarnya bagaimana nih jamaah sekalian hukum sebenarnya? Mari coba kita lihat. Begini jamaah sekalian ya. Mari kita pahami dengan betul hadis amarah haram ini. Tadi sudah sebut di awal saya sebutkan. Ayat ini melarang orang bercakap bohong untuk membuat orang lain tertawa. Sebelum kita uraikan, apakah melawak itu salah? Jawabnya tentu tidak. Apakah semua jenis melawak sedoguro itu salah? Tentu tidak.
Apakah semua jenis bohong itu pun dilarang? Juga tidak. Karena ada boleh bohong dalam peperangan, suruh bahkan. Bicara bohong karena mendamaikan orang yang gaduh, dibenarkan. Lalu macam mana hadis ini tiba-tiba sini diancam dengan kebinasaan? Bila orang itu berbohong karena melawak. Begini jamaah sekalian, hakikatnya ini ya, hakikatnya Islam ini sebagai agama panduan hidup manusia tidak pernah melarang manusia untuk berhibur dan berjenaka. Itu poin dia. Saya ulangi. Hakikatnya Islam sebagai panduan hidup, al-Islamu dinun waqi'iyyun. Islam itu agama yang sesuai dengan kenyataan, dengan realiti kehidupan manusia, tidak pernah melarang manusia ini berhibur atau berjenaka. Itu pertama. Hiburan dan jenaka itu adalah fitrah manusia, tabiat manusia. Tanpanya, tanpa senda gurau, tanpa jenaka, kehidupan ini pastilah akan menjadi hambar. Menjadi hambar, membosankan, sedih, kurang bermotivasi untuk hidup bagi menjalankan tanggungjawab kita sebagai hamba Allah dan sebagai khalifahnya. Saya tertarik dengan apa yang diberikan oleh almarhum Dr. Yusuf Al-Qaradawi berkaitan dengan melawak ini. Betulkah melawak itu dilarang secara mutlak berdasarkan hadis ini atau bagaimana? Saya kutipkan apa kata almarhum Dr. Yusuf Al-Qaradawi dalam kitab beliau yang terkenal, saya yakin semua telah membacanya, Al-Halal wal Haram fil Islam. Buku yang sangat lama, termasuk buku lama yang beliau karang. Al-Halal wal Haram fil Islam. Beliau mengatakan begini, mas sekalian. Al-Islamu dinun waqiyyun la yahluku fi ajwa'il khayal wal mathalih al-wahimah. Islam ini agama yang sesuai dengan kenyataan realiti hidup, fitrah manusia. Bukan agama khayalan. Bukan. Walakinnahu yakifu 'alal insani 'alal ardil haqiqah wal waqi'. Tetapi agama Islam itu ada. Yakifu ma'al insan, yakni ia berdiri dapat dilakukan, diamalkan oleh manusia di bumi nyata. Di bumi nyata. Wala yu'amilun nas ka'annahum malaikah. Islam tidak memperlakukan manusia seakan-akan manusia ini seperti malaikat yang punya kepak 2 ke 3 ke 4. Walakinnahu yu'amiluhum basharan ya'kuluna at-ta'am. Tapi Islam memperlakukan manusia ini sebagai manusia yang tercipta daripada tanah, yang mereka perlu makan, perlu minum, bahkan perlu mencari rezeki, ada berjalan keluar masuk pasar. Lidzalika yasul 'alan nasi wa lam yafradu fihim ayyakuna. Itulah Islam tidak mewajibkan. Saya ulangi. Islam tidak mewajibkan kepada mereka manusia, sama sekali tidak mewajibkan, ayyakuna kullu kalamihim dzikran. Islam tidak mewajibkan kepada manusia agar semua perkataan yang terucap dari mulutnya merupakan zikir. Tak.
Ini kata Yusuf Al-Qaradawi ya. Islam tidak mewajibkan kepada manusia untuk memastikan setiap patah kata yang keluar dari mulutnya ini berupa zikir. Tidak. Wa kullu suntihim fikran. Dan juga menjadikan semua renungannya, diamnya sebagai tafakur. Bila bercakap, yang keluarnya zikir. Bila diamnya, berfikir, tafakur. Wa kullu sima'ihim Qur'anan. Islam tidak mewajibkan semua pendengarannya atau semua yang didengar mesti Al-Quran. Tidak. Anda seorang Muslim? Iya. Kalau itu pastikan telinga kamu hanya untuk mendengar Al-Quran. Hanya untuk mendengar qala Allah Ta'ala dan qala Rasulullah. Tidak. Anda seorang Muslim? Iya. Pastikan yang keluar dari mulutmu mesti zikir. Anda seorang Muslim? Ya. Pastikan diammu adalah tafakur. Nah, Islam tidak memperlakukan manusia seperti ini. Wa kullu faraghin fil masjid. Dan Islam juga tidak mewajibkan masa lapang orang-orang Islam mesti di masjid. Jangan di situ, jangan di taman, jangan di kedai, minum di kedai. Kalau kamu ada masalah lapang, duduk di masjid. Islam tak kata begitu. Wa inna ma'tarafa bihim wa bifatihim wa gharaizihim allati khalaqahumullahu 'alaiha. Bahkan Allah Subhanahu wa taala Islam Allah turunkan mengiktiraf kewujudan manusia itu dengan fitrah dan tabiatnya. Iktarafa, Islam mengiktiraf. Allah mengiktiraf. Manusia itu kewujudan dan kewujudan melalui fitrah, kewujudan dan tabiatnya. Yang tersendiri, yang Allah ciptakan. Wa qad khalaqahum subhanahu wa ta'ala yafrahun. Dan Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan manusia ini, mereka boleh bersenang-senang. Itu fitrah dia. Tiba-tiba bersenang-senang dilarang. Coba macam mana? Allah ciptakan manusia ini menikmati makanan, fitrahnya. Ingin makan, ingin minum, ingin tidur, ingin rehat, ingin bersenda gurau, ingin tertawa. Tiba-tiba fitrah yang Allah ciptakan, Allah larang. Tidak mungkin kan? Tidak mungkin. Allah cipta manusia ini ada fitrah, boleh bersenang-senang, yamrahun bersenda gurau, yadhakun mereka tertawa, yal'abun mereka bermain-main. Kama khalaqahum ya'kulun washrabun. Sebagaimana Allah telah mencipta mereka perlu makan, perlu minum, perlu. Cantik sekali ulasan Yusuf Al-Qaradawi. Islam itu agama realiti, sesuai dengan fitrah manusia. Islam memperlakukan manusia sebagai manusia, tidak memperlakukan manusia seperti malaikat. Yaitu Islam tidak mewajibkan setiap yang keluar dari mulut orang Islam mesti zikir. Tidak mewajibkan kepada Islam, tidak mewajibkan manusia, orang Islam setiap apa yang didengar mesti Al-Quran, mesti qala Allah Ta'ala dan qala Rasulullah. Tidak. Islam tidak mewajibkan umatnya setiap rehatnya mesti tafakur. Juga tidak. Sama sekali tidak. Bahkan Islam, Allah SWT memperlakukan hambanya Muslim sesuai dengan fitrahnya. Seakan-akan begini bahasa mudanya. Wahai manusia, aku cipta kamu ini ada keinginan untuk makan. Ya makanlah. Aku cipta kamu ini, fitrahmu, aku letak ada fitrahmu, ada keinginan untuk tertawa. Ya tertawalah. Aku ciptakan kamu, ada keinginan untuk bersenang-senang. Ya senang-senanglah. Masya Allah. Jadi hukumnya harus. Hanya nanti Islam datang mengaturnya, membatasinya.
Ya, contohnya hadis yang telah kita pelajari ini. Bila kamu ingin gembira, terpaksa bohong. Nah, inilah yang tak boleh. Bohongnya tu yang tak boleh. Bukan senda guraunya yang tak boleh. Ni, bohong. Bersedia gurau harus. Takkan untuk mengamalkan yang harus terpaksa buat haram. Nah, itu yang tak boleh. Makan itu harus, bahkan disuruh. Takkan hanya untuk makan sesuap nasi pun terpaksa dengan makanan yang haram. Nah, itu yang tak boleh. Yang tak boleh bukan makannya, yang tak boleh haramnya tu. Allah kata, kamu ingin makan? Ya, makanlah. Kalau memang aku ciptaan kamu ni manusia yang fitrahnya ingin makan, bila apa? Makan, silakan. Tapi Allah kata, jangan kamu makan yang haram. Siapa yang makan haram, siapa makan riba, maka ia akan makan api. Siapa yang makan harta anak yatim, maka ia makan api neraka dalam perutnya. Kalau jumpa ayat itu, adakah itu melarang kita makan atau Allah melarang kita makan harta haram? Makanya itu sendiri harus. Bahkan disuruh. Yang dilarang haramnya tuh. Sehingga seakan-akan takkanlah hanya nak makan sesuap nasi. Dan itu fitrah kamu. Kamu terpaksalah ambil yang haram. Tengok. Ibaratnya begitulah. Takkanlah hanya nak gelak ketawa. Nak bergembira. Terpaksa kamu melakukan yang haram. Tak berbaloi lah. Untuk dapat yang halal, yang mubah, terpaksa buat yang haram. Celaka ini orang. Nabi kata, celaka ini orang. Dan betul ya Mas, Islam itu dinun waqi'iyun. Agama yang betul-betul sesuai dengan realiti, dengan keadaan kita sebagai manusia. Allah dengan Islamnya memperlakukan kita sebagai manusia, bukan sebagai malaikat. Malaikat iyalah. Tak boleh gelak-gelak, tak boleh duduk, borak dengan kawan, gembira, bersedia gurau. Mana ada malaikat itu? Saya tunjukkan hadisnya. Jamaah pasti sudah tahu ya hadis ini. Hadis riwayat Muslim. Riwayat Muslim. Begini kisahnya. Suatu hari, Hanzalah radhiyallahu an berjumpa menemui Nabi SAW bersama Abu Bakar As-Siddiq. Hanzalah. Setelah jumpa Rasulullah SAW, Nabi tanya kepada Hanzalah. Nabi bertanya kepada Hanzalah. Tentang keadaannya lah. Kaifa anta ya Hanzalah? Nabi kata, Hanzalah, macam mana keadaan kamu? Kaifa anta ya Hanzalah? Macam mana? Okey ke tak okey? Kalau dalam bahasa borak sekarang, Nabi tanya pada Hanzalah, Hanzalah, macam mana? Okey ya? Apa kata Hanzalah? Nafaqah Hanzalah, nafaqah Hanzalah. Ya Rasul, Hanzalah telah munafik. Hanzalah telah munafik. Dia sendiri mengutuk-utuk dirinya. Mencela-cela dirinya. Minta maaf, jamaah sekalian. Jamaah dengar suara bising ya? Ya, saya sangat bising sangat. Imran, ada suara bising? Dia macam sikit je Ustaz. Kalau Ustaz nak cuba refresh. Kejap. Nak tutup tingkap. Pasal kat luar tu ada orang potong rumput ke apa ya. Kejap.
Ya, kurang sikit kot. Dah tutup tingkap. Hanzalah jawab, ya Rasul, Hanzalah telah munafik. Hanzalah telah munafik. Qala subhanallah, ma taqul. Nabi kata, subhanallah, apa yang kau cakap ni? Hanzalah, apa yang kau cakap ni? Cakap apa awak ni? Jawab Hanzalah apa? Qultu nakunu inda Rasulullah SAW yazkura bin nar wal jannah hatta ka'anna ra'yal ain. Ra'yal ain. Ya Rasul, apabila aku berada di majlismu, apabila aku berada di majlis engkau, dan engkau menceritakan pada kami neraka, engkau kami cerita kepada kami surga, seakan-akanlah aku melihat surga neraka itu dengan mata kepala. Si aku tunduk, aku yakin sungguh akan neraka, aku yakin. Bila berada di majlismu, keyakinanku kepada neraka, kepada ada neraka surga sangat kuat. Seakan-akan aku melihat dengan mata kepala. Ra'yal ain. Kata Hanzalah. Tapi fa'idha khurajna min indi Rasulullah SAW, asafna la'ibna. Bila kami balik ke rumah, jumpa keluarga, jumpa anak, jumpa isteri, kata Hanzalah, ay al-aswad, kami bermain-main dengan keluarga, bermain-main bersenda-gurau dengan anak, dengan isteri, ya, dengan perkapaian hari-hari lah. Akhirnya fanasina kathiran, kami pun lupa. Dah tak ingat lagi neraka, tak ingat lagi surga. Wah, di majlis Nabi, kami ingat surga, bahkan macam melihat surga. Bila balik bersedar dengan anak, kami dah lupa dah semua. Ya, maknanya diriku dah munafik, ya Rasul. Munafik ini, ya Rasul. Mula-mula diceritakan pada Abu Bakar, ni sebetulnya ni saya ringkaskan, lalu jumpa Nabi diulangi lagi sekali. Itulah. Setelah jumpa Nabi, Nabi memberitahu kepada Hanzalah, sabda Nabi yakni, ya Hanzalah, walladhi nafsi biyadihi, demi Allah yang jiwaku berada di genggaman tangannya. Illau tadumuna ala ma takununa indi, jika sekiranya engkau berterusan, terus-menerus keadaanmu seperti mana ketika kamu berada di sisiku. Kamu kata tadi, bila kamu berada di majlisku, iman kamu sangat kuat, ingatan kamu hanya pada surga neraka, bahkan kamu kata kamu seakan boleh melihat surga dan neraka. Menangis turun. Kalaulah kamu macam itu berpanjangan, siang, malam, pagi, petang, setiap saatnya, wa fi dzikri, dan kamu terus ingat seperti itu, la safahatkumul malaikah ala furusikum wa fi turukikum. Pasti malaikat akan jumpa kamu dan akan berjabat salam dengan kamu. Sama ada ketika kamu baring di katil, tempat tidur, atau kamu berjalan-jalan di pasar, atau kamu. Mana kamu sudah bukan manusia lagi, kamu akan berkawan dengan malaikat sepanjang masa. Walakin ya Hanzalah, tetapi wahai Hanzalah, ingat neraka seperti itu, ingat surga seperti itu, kamu menangis. Bila balik jumpa anak, bermain-main bersama anak kamu lupa, itu hanya saatan. 3 kali Nabi kata, saatan. Ya itu sekali-sekala. Maknanya itu memadailah. Sebagai orang mukmin memadai bagi kamu bila kamu takut neraka, takut surga,
ketika berada di majlisku, dan bila balik jumpa keluarga, bermain, bersenda-gurau dengan anak, kamu lupa, itu biasa. Memang begitulah manusia. Itu sudah memadai. Kalau kamu terus ingat neraka, ingat surga seperti mana, sepanjang masa, seperti mana ketika kamu di majlis aku, kamu dah jadi malaikat lah. Kamu bukan manusia lagi. Tengok. Si Handalah merasa bersalah iman yang seperti itu. Nabi kata, ya memang begitulah sepatutnya iman orang Muslim itu. Sesuai ini disebut oleh Imam Yusuf Al-Qaradawi, bermakna Islam dan mewajibkan kita ini mulut sentiasa zikir setiap saatnya selama 24 jam. Telinga sentiasa dengar qala Allah Ta'ala, qala Rasul sepanjang masa. Duduk sentiasa di masjid, tafakur sehingga tak ingat yang lain. Bukan. Itu dipanggil al-Islamu dinun waqi'un, kata Yusuf Al-Qaradawi. Artinya hanya malaikat sahaja yang memiliki tahap keimanan seperti itu. Hanya malaikat saja yang punya tahap keimanan seperti yang Handalah cerita tadi. Terus ingat. Manusia tidak mungkin. Dan memang manusia tidak disuruh oleh Allah untuk seperti itu. Manusia diharuskan oleh Allah, dibenarkan Allah untuk makan, untuk minum, untuk bekerja, untuk bersenda-gurau, untuk gini dan lain sebagainya. Bahkan untuk bermain-main dengan keluarga. Jadi tidak seperti mana dibayangkan oleh Handalah. Memang Handalah nampaknya punya keinginan, keimanan yang sangat tinggi seperti itu. Tapi justru dianggap tak betul itu Handalah. Tak betul. Ya saatan-saatan memadailah. Saatan-saatan. Maknanya sekejap-sekejap. Mereka lain kalau malaikat. Malaikat sentiasa bertasbih, memuji Allah dalam semua keadaan. Lihat saja dalam Al-Quran kita tentang malaikat yang ada di aras bertasbih tak henti. Ya, mereka tak makan. Mereka tak ingin rehat. Mereka tak ingin cuti ke jalan-jalan. Tidak ada sama sekali. Itu tidak berlaku bagi malaikat. Baik. Kalaulah senda-gurau itu dibenarkan. Jika senda-gurau itu dibenarkan, bahkan itu fitrah manusia, dan Allah tidak wajibkan manusia ini iman dia sepanjang masa setiap saatnya macam malaikat. Lalu kenapa dalam hadis tadi diancam dengan wailun? Kalau itu yang diancam oleh Allah dengan wailun itu bukan senda-guraunya, tapi bercakap bohongnya itu. Hanya karena hendak menggembirakan orang, membuat orang gembira, tertawa, bercakap bohong itu. Bercakap bohong itu. Bahkan dalam Subulus Salam, jamaah sekalian, dalam hadis Subulus Salam ini, jika kita mendengar orang bercakap bohong, melawak bohong lah maknanya. Yang tujuannya agar penonton gelak. Kita pula waktu salah seorang daripada penontonnya umpamanya. Dan ikut gelak umpamanya. Kerana bercakap bohong itu haram hukumnya. Hukumnya haram. Maka wayahrumu alal nusa ala sami'in istima'ahu. Maka bagi orang-orang yang mendengar lawak bohong tadi pun haram juga. Itu dalam Subulus Salam. Imam Sunani kata haram. Idza alimuhu kadiban, apabila dia menyadari ini je bohong ni, ini cerita bohong ni. Takkan macam itu. Hanya tu yang melawak nak buat kita gelak. Bila kita haram duduk situ. Li'annahu ikrarun alal munkar. Karena bila kita tetap duduk di situ, ya mana kita mengiktiraf, mengakui kemungkaran. Bal yajibu alaihimul ingkar. Wajib kita mengingkari. Wal insiraf minal mauqif. Kita segera meninggalkanlah tempat tersebut. Itu dalam syarahan Subulus Salamnya.
Jadi di sini sebenarnya penekanannya kan, ya, ada sini bukan pada melawaknya, tapi penekannya ini pada bercakap bohongnya tuh. Sebab dinyatakan berbohong itu adalah ra'su kulli madhmum. Itu kepala itu. Itu kepala, itu ketua segala sifat-sifat yang tercela. Imam dia. Imam dia bercakap bohong tadi. Jadi tidaklah, janganlah sampai menipu atau berbohong dalam melawak. Itu diharamkan oleh Allah, Rasul sallallahu alaihi wasallam. Syekhul Islam Imam Ibn Taimiyah di dalam kitabnya Majmu'ul Fatawa, apa kata beliau ketika menjelaskan perkara tentang senda gurau bohong ini? Al-mutahaddis bil ahaditsil mufta'ilah, berbual, bercakap, berborak, apalah, dengan cakap-cakap yang bohong, yang direka-reka, liyudhikan nas atau lihat hakan nas pun boleh, lihat hakan nasu atau lihat nasa, agar manusia tertawa atau untuk membuat manusia tertawa, atau tujuan yang lain. Asin lillahi walirrasuli. Itu kata Imam Ibn Taimiyah. Ia telah dihukum derhaka pada Allah dan Rasulnya. Lalu beliau menyebut hadis ini. Ya, ada yang sedang kita pelajari ini. Bahkan Ibnu Mas'ud juga berkata begitu, dan seterusnya. Banyak sekali lah, tidak ada perbezaan. Hanya, saya tekankan supaya tidak salah faham, bukan melawaknya. Karena melawak itu sendiri, atau senda gurau, ya, bukan senda guraunya yang dilarang. Kerana Nabi sendiri pun jamaah sekalian suka bersenda gurau. Nabi pun biasa bersenda gurau. Tapi senda gurau Nabi tidaklah bohong. Sampai satu contoh. Nabi ini sering bersenda gurau dengan sahabatnya. Jadi hidupan Nabi ini rileks. Orang Muslim itu jangan terlalu rigid, jangan selalu tegang, selalu tunduk, tak pernah. Jadi orang Muslim tunduk, tak pernah angkat kepala, tak pernah senyum, tak pernah tunduk. Bukan, Islam tak menyuruh begitu. Kan ada kan mungkin. Karena ingin jadi orang yang Islam yang meningkat, tunduk, tak gaul, tak diam, tak hanya subhanallah, subhanallah, subhanallah. Hatta mungkin ketika mendengar khutbah pun dia masih subhanallah, subhanallah. Wah, tak boleh kan? Tak boleh. Jadi Islam itu agama yang waqi'i. Rasul SAW contohnya. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anna rajulan atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang lelaki datang menjumpai Nabi. Faqala, lalu orang ni kata, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ihmilni. Ya Rasulullah, tolonglah bawa saya. Ihmilni. Ya Rasulullah, boleh tak saya tumpang? Kalau bahasa sekarang. Ya Rasulullah, bawalah saya. Yang lain, orang nak pergi. Jadi orang ni ikut. Karena dia ingin ikut, minta pada Rasul agar Rasul pun benarkan bawa orang ini. Qala Nabi SAW, lalu Nabi jawab, oh, inna hamiluka ala waladina. Ya. Ya, sesungguhnya kami akan membawa awak bersama kami. Berada di atas anak unta.
Waladun naqah. Ya. Yang lain ada kendaraan itu, ada unta, ada ini, ada. Dan nanti kami akan bawa awak pergi bersama, jadi menunggang anak unta. Nabi kata anak unta, waladun naqah. Jadi orang ini terkejut. Ya Rasul, ma asna'u biwaldin naqah. Ya Rasulullah, apa yang aku boleh buat dengan anak unta? Takkanlah badan aku besar macam ini. Engkau nak suruh aku untuk tunggang anak unta. Yang lain tunggang unta-unta. Kenapalah engkau nak beri aku tunggangan anak unta? Itu fahaman orang tadi. Siapa yang Nabi pun sebut anak unta. Faqala Nabi SAW. Lalu Nabi jawab, apa kata Nabi? Wahal talidul ibil illan. Kamu tahu tak? Tidak ada unta, melainkan ia diperanakan oleh unta. Atau bahasa yang lain, ya aku akan bawa kamu dengan menunggang anak unta. Sekarang pertanyaanku, ada tak unta yang bukan anak pada unta? Ada tak unta yang bukan diperanakan oleh unta? Tidak ada unta, mereka beranak unta. Jadi unta yang besar itu pun anak unta juga. Unta besar itu pun kan anak pada unta. Oh iyalah. Anak unta. Jadi orang tu, lah saya faham anak unta masih kecil. Rupanya unta yang besar pun anak unta juga. Tengok di sini, tengok kan Nabi dalam ucapan tu kan ada sedikit bernuansa gurau. Bernuansa muzah. Ada senda guraunya. Tapi benda yang betul. Dan itu biasa. Sehingga sahabat pun ceria. Akhirnya sahabat yang asalnya pelik, heran, aneh. Nabi ni macam perli je. Mungkin fikirannya. Kita nak ikut pergi, dia kata suruh naik anak unta. Macam peli je. Mungkin fikiran dia macam tu, macam kita. Memahami harfiah. Nabi ni bijak. Iyalah, memanglah aku nanti nak bawa kamu dan aku nak suruh kamu naik, saya tunggang ajalah anak unta. Lalu Nabi kata, tidak ada unta melainkan beranak unta. Sekarang coba tolong tunjukkan pada aku unta yang bukan diperanakan oleh unta. Jadi semua unta pasti anak unta. Orang itu fahami anak unta itu masih kecil, itu salah dia salah memahaminya. Jadi sini ada nuansa ceria, ada nuansa senda gurau, sehingga suasana itu menjadi ceria, suasana menjadi tidak tegang, tidak serius. Begitulah Islam itu. Dan itu biasa Rasul melakukan seperti itu, jamaah sekalian. Bahkan sahabat, Abu Hurairah pernah kata, karena seringnya Nabi ini bersenda gurau seperti itu, karena seringnya Nabi ini bersenda gurau, sehingga sahabat bertanya kepada Rasul, ya Rasulullah, innaka tuda'ibuna, ya Rasul, engkau ni sering sangat ya bersenda gurau dengan kami. Engkau ni sering sangat bersenda gurau dengan kami. Siap mungkin fikiran sahabat, ini Nabi, Rasulullah, Khatamul Anbiya Mursalin, orang yang paling kenal Allah, paling dekat dengan Allah, pernah dimi'rajkan, melihat surga, melihat neraka, Jibril pun, kawan karibnya pun Jibril. Tapi, ialah orang yang setinggi itu makamnya. Sahibus Safa'atil Udma apalagi. Tapi kenapa ya suka sangat bersenda gurau dengan kami? Rasa pelik. Sebab bayangan sahabat mungkin bila Nabi sudah setinggi itu makamnya, sepatutnya tak perlulah gelak. Ya serius sajalah, perlulah kalau perlu mirip terus. Mungkin macam fikiran kita jugalah. Jadi sahabat pun rasa pelik. Akhirnya tanya, ya Rasulullah, innaka tuda'ibuna. Ya Rasul, kau ni sering sangat dah
Bergurau dengan kami sehingga membuat kami ceria, happy. Yang kadang-kadang karena kita ni ceria, happy, gelak, itu akhirnya kita lupa pula kiamat, lupa akhirat. Ya pastikan ketika orang sedang gembira, pasti lupalah akan kematian. Kata kita suruh ingat kematian. Tapi kenapa? Malah jadi lupa karena Nabi sering senda gurau. Apa jawab Nabi? Qala na'am, ya, ya. Na'am, ya. Betul. Aku sering mengajak kamu buat kamu ni gembira dan ceria. Ghairu anni la aqulu ila haqqan. Hanya saja aku tak pernah kata kecuali yang benar. Maknanya, senda gurau Nabi ini tidaklah sampai Nabi bercakap bohong. Contoh ketika Nabi bagi tahu para sahabatnya, suruh naik anak unta. Kan betul itu memang. Betul, bukan bohong. Hanya sahabat yang memahami aja yang silap, yang salah faham. Salah dia. Jadi di situ, ya aku apa sering sudah gurau dengan kamu. Tetapi aku tak pernah cakap kecuali yang benar. Nah, ini menarik. Jadi boleh ya Mas Kenan. Jadi jangan kita gambarkan Nabi utusan Allah yang terakhir ini wongnya tegang, serius, duduk aja tafakur banyak. Diamnya tafakur, ucapannya semuanya zikrullah. Bukan. Nabi biasa senda gurau, main dengan cucunya Imam Hasan dan Husain, biasa. Digendongnya, Allahu Akbar. Bermain dengan istrinya, lomba lari pula. Itu biasa sekali. Biasa sekali. Itu Rasulullah yang menjadi uswah hasanah. Jadi kalau ada umat Nabi SAW yang ingin jadi Muslim tapi ingin tegang Rasulullah, itu sebenarnya malah tak betul ya mas sekalian. Malah betul, nanti kita jelaskan. Baik. Contoh Rasul SAW, yakni suka bergurau dengan kanak-kanak. Suka bergurau dengan kanak-kanak. Daripada Anas bin Malik. Hadis riwayat Muslim. Karena Rasulullah SAW min ahsanin nasi khuluqan. Min ahsanin nasi khalqan. Ada Nabi SAW adalah manusia yang paling sempurna ciptaannya, penciptaan dirinya, dan paling mulia akhlaknya. Kata Anas. Fa'arsalani yauman li hajatin. Suatu hari, Nabi mengutus aku, menyuruh aku untuk suatu keperluan. Ingat ya, Anas adalah khadimur Rasul. Diserahkan oleh ibunya kepada Rasul untuk berkhidmat. Umur Anas waktu baru 10 tahun. Baru 10 tahun sudah disuruh berkhidmat dengan Rasul. Tak sekolah, ya sekolahnya pada Rasulullah lah. Sekolahnya langsung diajar oleh Rasulullah. Duduk bersama Rasulullah. Selama 10 tahun. Ketika Nabi wafat, umur Anas bin Malik baru 20 tahun. Masih remaja. Berkhidmat 10 tahun. Mana bermula pada 10 tahun. Ya, namanya khadam. Karena ibunya yang menyerahkannya. Ibunya, keluarnya orang susah. Ketika Nabi hijrah ke Madinah, tengok ramai orang-orang Ansar berwakaf. Menyedekahkan apa yang mereka miliki di jalan Allah. Yang bagi itu fisabilillah. Jadi ibu Anas, keluarga Anas bingung. Semua orang lah menyedekahkan hartanya. Kami dengan harta tak mampu. Apalah kami hanya ada Anas. Serahkan Anas kepada Nabi ya Rasul. Kami serahkan Anas untuk berkhidmat kepada ya Rasul. Terpulang kau suruh apapun. Jadi Anas orang hebat ya. Orang hebat. 10 tahun dah berkhidmat kepada Rasulullah. Kata Anas, Farsal yauman hadir. Suatu hari Nabi menyuruh aku untuk satu urusan. Fakultu wallahi la adhab. Anas kata, demi Allah ya Rasul, aku tak pergilah. Aku tak pergi. Wa fi nafsi an adhaba lama amara bin Nabi SAW. Tapi dalam hatiku, aku ingin pergi juga. Ingin melaksanakan apa yang Nabi perintahkan. Fa kharajtu hatta amurra ala sibyanin.
Aku keluar. Aku keluar, tinggalkan Rasulullah SAW, berjalan ke tempat yang Nabi suruh aku lakukan itu. Dan aku melewati, menjumpai kalangan kanak-kanak. Ingat ya, Anas baru belasan tahun. Ya kanak-kanak lah. Aku lewat budak-budak yang sedang main. Wahum yal'abun fisuk. Mereka berjalan. Bermain-main di pasar. Kanak-kanak Madinah main-main di pasar. Seronok mereka. Namanya budak-budak. Tak tahu apa yang tak disebutkan ya. Lepas tu main apa, tak tahu. Anas pula masih belasan tahun. Disuruh pergi pasar. Disuruh Nabi pergi pasar untuk keperluan. Tengok kawan yang sebaya dengannya main-main. Apa lagi? Dia pun join sama lah. Main sama. Main-main. Tidak buat apa yang Nabi suruh. Faida Rasul sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba Nabi pergi pasar juga dan menemui aku yang sedang bermain-main dengan kawan. Tidak terus aku tunaikan, laksanakan perintah Nabi. Qad qabada fi qafaya min warai. Tiba-tiba Nabi pegang tengkukku dari belakang. Kalau tengkuk dipegang dari belakang macam tu. Fanadhartu lalu Anas kata fanadhartu ilaihi, lalu aku melihat memandang kepada orang memegangnya. Terkejut aku, Anas kata fahuwayat aku, tiba-tiba aku dapati Nabi dan Nabi tertawa. Nabi tak marah. Nabi senyum, Nabi yadhak tu bahkan tertawa. Melihat pembantunya disuruh buat kerja, tak terus buat kerja, tapi malah main-main dengan budak. Coba kalau kita jadi tuan. Kalau kita jadi tuan, suruh pembantu pergi mana-mana, ada keperluan belikan ni, tak balik-balik. Rupanya dia main-main. Apa itu? Melenteng kita kan. Nabi jumpa orang dipeluknya, si Anas dipegang tengkuknya di belakang. Budak, Anas masih budak lagi ya sekali. Dan Nabi tertawa. Apa sabda Nabi? Ya Unais. Anas dipanggilnya Unais. Ini namanya tasghir. Menunjukkan kemesraan. Anas Unais. Namanya tasghir. Jadi kalau ini dipanggil apa namanya? Mesra, rahmah. Adhabta haitsu amartu? Anas, awak dah pergi ke tempat yang aku suruh awak pergi? Awak dah buat ke apa yang aku suruh awak buat? Qala qultu na'am. Anas tak kata sudah, nak kata belum, tapi Anas rasa segan malu. Ya Rasul, ya Rasul. Anak ada pun ya Rasul. Ya saya akan pergi sekarang. Jadi Nabi menegur pun dengan senda gurau. Allahu Akbar. Wahal kalaulah dikatakan patut kecewa, Nabi saat itu boleh kecewa. Kalau dikatakan marah, Nabi sebenarnya berhak marah. Tapi Nabi tidak memilih untuk marah, tidak memilih untuk kecewa. Malah sempat menegur Anas dengan senda gurauannya, dengan bahasa yang adaptah Anas, nampaknya kau dah pergi ke tempat yang aku suruh pergi ya. Itu kan jenaka ya mas sekalian. Anas sebenarnya tidak berada di tempat yang Nabi suruh pergi. Nabi jumpai di tempat main kanak-kanak dan dia pun main sama. Nabi tegur, rupanya kau sudah sampai ke tempat yang aku suruh kau pergi. Ya Anas, Nabi tersenyum Nabi bilang Anas pun tentulah malu ke apa. Anas jadi bingung mungkin. Sepatutnya aku patut dimarah. Selayaknya sepatutnya Nabi patut kecewa. Tapi kenapa Nabi malah memperlakukan aku dengan senda gurau? Allahu Akbar walillahilhamd. Itulah Rasulullah SAW. Sebagai Nabi, sebagai kekasih Allah, gaya pergaulan Nabi ini sangat-sangat menyenangkan, menggembirakan, membuat orang tahan, ingin terus bermesraan, berdekatan dengannya. Karena itu tidak,
Kalau terlalu tegang, serius, takkan Islam itu di mana nilai rahmahnya? Di mana nilai rahmahnya? Nah, seperti itu. Bahkan dalam satu riwayat ketika panggil Anas, bukan tadi ya Unais, dalam satu riwayat yang lain riwayat Abu Daud, Nabi panggil Anas ini masa itu ya gal udunain. Wahai budak yang mempunyai dua telinga. Itu panggilan apa tu? Nabi panggil Anas, wahai budak yang ada dua telinga. Memang semua budak punya dua telinga. Maksudnya, ya kalau awak punya dua telinga tu pasti dengarlah apa yang aku kata. Tapi Nabi tidak marah, malah diberinya gelar wa ya dal udunain. Wahai budak yang punya dua telinga. Kalau wahai budak yang punya satu telinga, mungkin itu hinaan ya. Itu hinaan. Itu cita Anas tuh. Dan Anas ni jamaah sekalian, Anas ni punya saudara. Ya sudah masih lebih kecil lah daripada Anas, adik. Dan Nabi sering pergi ke rumah Anas, menziarahi ibu Anas yang susah. Dan jumpalah adik Anas. Kana li akhun yuqalu lahu Abu Umair. Gelaran adik Anas ini namanya Abu Umair. Wa idza jaa kana idza jaa qala, apabila Nabi setiap kali datang ke rumah ibuku, yakni ke rumah akulah kata Anas, dia akan mencari adikku. Yang lebih kecil lah maknanya. Lalu dipanggil ya Aba Umair, ma fa'alan Nughair. Wahai Abu Umair, itu adik Anas. Apa yang telah terjadi dengan Nughair? Nughair itu bentuk tahi pada ta'irun saghir. Adik Anas ini punya burung kesayangan. Tak tahu burung apa. Burungnya kecil aja, mungkin anak burung. Sangat sayang. Suka bermain dengan anak burung. Kanak-kanak. Maklum kanak-kanak. Dan burung yang jadi mainannya ini mati. Sudah mati. Sedih sekali. Sangat sedih. Kanak-kanak karena sudah hilang mainannya. Mati. Nabi bila pergi rumah Anas sering menghiburnya. Jadi jika jumpa anak tu, adik si Anas, wahai Abu Umair, apa yang telah terjadi dengan Nughair? Sebab anak burung yang masih kecil. Nughair. Jadi suka menghibur. Seorang Rasulullah, seorang yang pernah di Mi'raj, sempat menghibur kanak-kanak yang sedih karena burung mainannya mati. Allahu Akbar. Dan dengan bahasa yang subhanallah. Nughair itu isim tasghir yang macam Umair tadilah. Macam Unais tadi. Jadi bukan hanya sikapnya yang bersahaja, yang bersenda gurau, tapi kalimat yang digunakan pun kalimat yang Allahu Akbar. Menggunakan kemesraan yang luar biasa. Muda'abatur rajuli wa muzahalah wa haqqun la batil fihi. Nabi pernah berkata bahkan bersenda guraunya seseorang itu dengan keluarganya itu hak, la batil. Itu benda yang hak. Senda gurau dengan keluarga, senda gurau dengan anak, senda gurau dengan cucu, dengan itu yang dikatakan oleh Yusuf Qaradawi tadi. Allah tidak mewajibkan orang Muslim setiap saatnya hanya untuk zikir, setiap ucapannya mesti kalimat zikir, setiap telinganya mesti mendengar hanya Al-Quran, diamnya mesti tafakur. Tidak. Sama sekali tidak. Betul kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi almarhum. Demikian juga jamaah sekalian, senda gurau Nabi dengan istrinya. Nabi ini terkenal. Memang sangat terkenal senda guraunya.
Salah satu hadis Nabi, riwayat Abu Daud. Nabi bersenda gurau dengan seorang istrinya. Dakhala Nabi SAW yauman ala Aisyah radhiyallahu anha wa yatalabu bilaha. Suatu hari Nabi pergi menjumpai, menemui Aisyah radhiyallahu anha, istri baginda yang paling muda. Dan karena mungkin paling muda, keinginannya berbeza dengan istri yang lain yang sudah berumur. Masih suka mainan. Mainlah. Faqala laha, lalu Nabi bertanya kepada si Aisyah, Malaha, mahada, apa nih? Wahai Aisyah istriku, apa ini? Mainan apa ini? Qalat banati. Oh, ini adalah anak-anakku ya Rasul. Ya macam anak patung begitulah. Nabi kata, ini anak-anakku ya Rasulullah. Mainan. Qala ma hadha alladhi fi wasatina? Ini apa yang tengah nih? Banyak. Ini yang di tengah ni apa ni? Aisyah kata, faras. Ini kuda ya Rasul. Yang di tengah ini kuda. Qala ma hadha alladhi alaihi? Apa yang ada di atas kuda tu? Kalau itu kuda, apa yang ada di atas kuda tu? Qala janahani. Itu dua kepak dia. Itu ada dua sayap. Qala farasun laha janahani. Ada ke kuda yang mempunyai dua sayap? Nabi kata. Qalat. Lalu Aisyah jawab. Aw ma samita annahu kan li Sulaiman bin Daud khalil lahu ajnihah? Ya Rasul, bukankah engkau telah mendengar bahawa Nabi Sulaiman, anak Nabi Daud, punya kuda yang punya sayap? Mendengar jawapan Aisyah ini, fadhahikan Nabi SAW. Nabi pun gelak. Hatta badat nawajiduhu, sehingga kelihatan putihnya gigi geraham bagi Nabi SAW. Tengok. Bagaimana cerianya lah keluarga baginda Nabi. Di rumah Nabi dengan istrinya. Jadi bukan sentiasa tazkirah aja Nabi dengan istrinya, bukan. Di rumah Nabi ini isinya bukan tazkirah, bukan wirid memanjang, tidak. Ada senda gurau. So itu senda gurau itu harus. Benar kan hadis tadi? Yang diharapkan bohongnya itu. Bahasa mudahnya, takkanlah kita tergamak nak melakukan benda yang harus, terpaksa melakukan benda yang haram. Untuk membuat kita gelak, takkan perlu berbohong. Gitulah. Untuk makan sesuap nasi, takkan perlu mencuri. Takkan perlu riswah. Itulah yang maksudnya. Untuk membeli sehelai baju, untuk makan sepinggan, untuk minum segelas, yang itu adalah halal, takkan perlu terima rasuah jutaan ringgit. Itu yang haram tuh. Takkan untuk menghilangkan lapar dan dahaga perlu merampas harta anak yatim. Itu yang Allah haramkan, bukan makannya. Paham ya? Jadi sini. Dan banyak lagi. Bahkan jamaah sekalian, izinkan saya sampaikan ya hadis yang ini, lagi satu hadis. Sudah panjang keterangannya hadis ini ya. Saya sudah siapkan panjang lebar sebenarnya. Saya bukan tidak sempat nyingkai semuanya. Saya sampaikan satu hadis ini. Hadis ini agak pelik. Pada zaman Nabi, jamaah sekalian, ada seorang yang suka sekali membuat Nabi ini gembira. Orangnya sangat cinta Nabi, dan orang yang paling suka, paling rajin membuat Nabi gelak dan tertawa serta gembira, ceria lah gitulah. Gembira. Nama dia, kalau nama yang sebenarnya cantik. Ya. Namanya yakni Nuaiman. Abdullah bin Nuaiman. Cantik nama dia. Abdullah bin Nuaiman. Tapi gelaran dia himar. Gelaran dia keldai. Tak tahulah manalah orang tu. Nama cantik diberi gelaran di kalangan sahabat keldai. Wa kana yuhdin li Rasulullah SAW ala ukam nasaman. Saya ceritakan ya agak panjang hadisnya, tapi saya terjemahkan maksudnya begini aja.
Dia sangat menyayangi Nabi dan suka membuat Nabi ini gelak. Dia setiap kali dia pergi ke Madinah, jumpa Rasul sallallahu alaihi wasallam, pasti ia membeli makanan atau bawa hadiah lah bahasa mudahnya. Membawa hadiah untuk diberikan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tak pernah miss. Karena cintanya pada Nabi. Cintanya pada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya, beli ukah daripada ada bawa madu kadang-kadang dan macam-macam lah. Dan macam-macam. Suatu hari dia datang ke Madinah, memberikan makanan yang lezat bagi Nabi yang disuruh oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang disuruh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi pun apa? Makan lah. Nabi pun makan dan dia pun ikut makan. Sampai habis makan. Fa idza jaa sahibuha yataqadahu. Tiba-tiba si pemilik makanan, karena dia beli kan. Saya katalah belilah di warung di jalan macam tu. Tiba si pemilik makan itu datang ke rumah Nabi, jumpa Nuaiman ini. Minta bayarannya karena rumah Nuaiman belum bayar. Nuaiman belum bayar, hanya ambil aja. Take away tapi belum bayar. Nabi sudah sempat makan. Lalu minta bayarannya, mana bayarannya? Kamu belum bayar. Apa kata Nuaiman kepada Nabi? Ya Rasulullah, a'ti hadat taman matai. Ya Rasulullah, tolong bayarkan. Tolong bayarkan ini harga makanan yang ini kita makan. Fama yazidu sallallahu alaihi wasallam yang bihi fayu'ta. Lalu Nabi kata dalam mata yang lain ada taman, kamu kata bagi aku. Kamu kata ini hadiah. Kenapa pula aku yang bayar? Begini ya Rasul, aku sangat suka sekali. Aku tahu engkau sangat menyukai makanan ini. Dan aku suka sangat engkau dapat makanan seperti ini. Malangnya aku tak ada duit. Aku tahu engkau sangat suka makanan ini. Dan aku ingin sangat nak bagi engkau makanan ini. Maka tadi aku beli makanan ini. Tapi aku tak ada duit. Jadi sekarang kalau saya makan, tolong bayar ya Rasul. Coba kalau kita diperlakukan seperti itu oleh kawan kita, macam mana kita? Mengamuk apa? Nabi gelak jemaah sekalian. Ya, Nabi ayat tasima. Nabi tersenyum, gelak, wayak merupakan dan apa lagi? Gelak dan membayar. Nabi suka dengan perangai si Nuaiman ni. Sangat mencintai Nabi dan umumnya ni sangat humoris lah. Sangat humoris. Sangat humoris orangnya. Sering kali membuat Nabi ini ceria. Suatu hari, ini berlaku di suatu hari, ia didapati bersalah dari suku agama karena minum arak. Dia didapati minum arak. Lalu dibawa jumpa Rasul SAW untuk dilaksanakan had. Faqala rajulu, dia mengaku telah minum arak. Dia sahabat, sangat cinta Nabi, minum arak, suka membuat Nabi gembira. Dibawa kepada Nabi dan dia dapat dipisah minum arak. Apalagi Nabi suruh jilid lah. Suruh sebat. Dan dalam riwayat jamaah sekalian, Nabi menyebatnya yakni 40 kali. Abu Bakar 40 kali, pasal Umar 80 kali. Tak apalah, itu ada perbezaan pendapat dalam disebat. Disebat juga. Walaupun sangat mencintai Nabi dan salah seorang sahabat yang menyuruh, yang disuruh Nabi sebat, waktu disebatnya dengan pelepah tamar ya, dengan kasut. Itu je lah. Bukan pakai yang besar itu. Kata salah seorang yang disuruh menyebut tadi, Allahumma anhu, ma'akthar ma yuti bi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, laknat orang ini, betapa banyaknya. Ia selalu dihadapkan jumpa Rasul, tak serik-serik, minum berulang kali, minum oleh Allah, laknat dia. Nabi dengar sahabat tadi
mengatakan, ya Allah laknat orang ini karena tak serik-serik minum arak. Apa kata Nabi? La tal'anu, jangan kamu laknat dia. Jangan kamu kata ya Allah laknat dia, jangan. Fa innahu yuhibbullaha wa rasulah. Karena itu sangat mencintai Allah dan Rasulnya. Pelik tak pelik macam mana kita nak ambil hadis seperti ini. Hadis ini agak panjang sarahnya ya. Karena pelik. Orang yang Nabi akui kecintaannya pada Allah, orang yang Nabi akui cintanya pada baginda Nabi, orang yang kalau bahasa sekarang, orang yang Nabi akui kesalehannya, tapi minum arak. Dan dilaksanakan had. Ini berlaku pada sahabat Nabi. Nuaiman namanya. Allahu Akbar. Dan Nabi tahu bahwa orang yang mencintai Nabi itulah. Karena tak pernah datang jumpa Nabi, melainkan pasti sentiasa bawa hadiah. Dan suka sering membuat Nabi gembira setiap kali jumpa dia. Mudhikun Nabi. Orang yang menjadi mudhik. Macam profesi lah. Profesi dia yang ini suka membuat Nabi bersenda, bergurau dengan Nabi dan Nabi gembira. Tapi macam mana? Orang yang diakui oleh Nabi sangat mencintai Allah dan Rasulnya, tapi minum arak. Dan disebat. Ketika sahabat ingin mengutuk yang ada Nabi, jangan kamu kutuk, ini orang baik. Ya sudahlah, sebat saja. Kesalahannya memang Nabi tak ampunkan. Kesalahannya Nabi tidak iktiraf. Kamu minum arak salah, sebatlah. Tapi perbuatan kamu sentiasa bagi aku hadiah karena cinta kamu. Perbuatan kamu sentiasa membuat aku gembira, itu aku akui. Itu berlaku pada zaman Nabi, orang pelik seperti itu. Itu berlaku pada zaman sahabat. Dan itu sahabat. Itu sahabat. Dalam Bukhari pun juga ada hadis ini. Dalam Bukhari pun ada. Abu Nuaim yang saya kutipkan tadi, yakni Abu Nuaim, dalam Hilyahnya ada. Nusairi dalam Ittihaful Khairat. Haythami dalam Mujma'nya. Dan Juma' Bukhari secara ringkasnya hampir sama. Matan hadisnya. Baik ya mas sekalian, untuk sementara itu saja penjelasan uraian tentang hadis lawak ini. Jadi kesimpulannya, melawak itu sendiri sebenarnya bukan dilarang secara mutlak. Tidak. Senda gurau tidak dilarang secara mutlak. Berbohong demikian juga. Hakikatnya tidak dilarang secara mutlak. Maknanya semua jenis bohong tak boleh. Tak juga. Karena ada 3 dalam hadis Nabi yang dibenarkan. Lalu macam mana kaitannya dengan berbohong dalam berlawak ini? Oh, rupanya yang dihargai yakni berbohong yang memang hukumnya haram, yang tujuannya hanya untuk menghibur orang. Jadi bukan hiburannya yang tak boleh. Sebab itu jadi orang Islam jangan terlalu mesti kemana-mana Allah. Sedang borak dengan kawan di majlis pun mungkin pas Allah. Janganlah. Ini duduk dengan kawan dan tengah makan kita selalu buka Quran, baca Quran. Apa hanya? Ya itu masanya untuk berbual, masanya untuk ini. Tapi jaga. Jangan berbohong. Jangan kalimat-kalimat yang diharamkan. Itulah maksudnya. Jadi Islam ini agama yang betul-betul, kalau istilah Yusuf Al-Qadawi, dinun waqi'iyun. Saya tertarik. Saya minat. Istilah itu saya tertarik sekali. Imam Yusuf Al-Qadawi, al-Islamu dinun waqi'iyun. Memang agama yang realistik. Itulah. Agama Islam ini agama yang sangat-sangat realistik. Sesuai dengan fitrah, sesuai dengan keinginan kita. Hanya Islam memberi peraturan mana-mana keinginan kita, fitrah kita yang nafsu kita yang berlebihan disekat oleh agama. Disekat, diberi peraturan oleh agama. Itu saja, mudah-mudahan diberkati. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi wal 'asri innal insana fi khusr alladziina aamanu was-solihaat tawassaw bil haqq tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.